Nyob zoo kwv tij neej tsa sawv daws, ua tsaug nej twb xyuas txog tsa chauj tuaj peeb os. Ces ua nyob hauv tsev ua tsis muaj txiaj yoom ces ua tuaj ua zog nram Hub Nis, tuaj ua npaum vej os. Ces khaub ncaws ni khaub ncaws npaum vej os, ua cov pob vim, lawv cov neeg tsev tsoom kws siab siab tom tej ni tej na. Tuaj tag pob vim lawv cov nyuam pob tsheb tim no mas teeb xyuas. Nyob hauv tsev ces tsis muaj txiaj los tuaj ua pob vim nyob ni, ib hlis lawv muab rau tsaum tsib, lawv coob pw pom yus noj yus. Nyob ni xwb, wb niam txiv tuaj, ib niam txiv tuaj ua thaj niam, ua zog thaj niam ua tus poj niam mus zog lub sab puag tod. Ib hlis rau tsaum tsib ib ob tug mos kom peb tsaum mos ib noj, xam noj thiab mos yus twb tsis tshua ha ntau thiab. Ces peb cov Hmoob puag ib yam, nyob hauv tsev tsis muaj daim nyiaj txiag qhov twg los ces yuav mus zog yog thiaj tau noj. Sawv daws rau siab khwv, khwv ces peb Hmoob neej thiaj li zoo nrog luag mas. Tab laj los ua tiag khwv mas hais li os. Peb lub neej npaum vej os, rau siab mas.